Так, 5689-ті көбейту 56-ді, так, 56 890, я, оңға өтінде, бір оңға өтінде 56 890, 280 560 280, я, 284 000, я, 314 450, 300-ның бәрі алында, короче, 14 450, 14 450, так, 14 450, так, 18 050, 18 050, 18 530, 18 584, 18 584, 318 584, 318 584. Так, 5689-ді 56-ға өткенде 318 584.